Moment, lauschtert mol eng Kéier. Ah, meng Fangeren. Dat ass schlecht fir d'Fangeren. Da ginn d'Fangere verkrëppelt. Nee, gëtt et net. Dat ass tatsächlech ee Forscher, deen dat getestet huet. Tatsächlech mat, mat zwou verschiddenen Hänn an déi mécht säit Joren an huet nach ëmmer keen, keen Handicap un de Fangeren, un den Hänn. Also, I don't give a shit. Kann dat och mam Hals Genéck maachen. Kann ech emol. Ech muss eng Kéier kucken, ob ech mam Fouss am Knéi. Also, hä? An elo, hä? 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 An elo? Hopp. Na. Tick, tick. Gucken wir mal. Vielleicht machen wir 2 oder 3 halt op. Ich weiß es noch nicht. Hier mal den Matt drauf schreiben. Och da. Mir musse lo kee riesen Tempel maachen, huet den Här gesot an den Nee, do ass e Monster. Oversized. Ärmel oversized. An. Ähm. Ich muss gleich. Rand. Äh, ja, ah, ähm, ah, wat ich komplett vergessen, wat ich all. Ja, also ich stricke mal auf, kennt mich jo. Äh, vum äh, Comic, den deutschen, die, äh, gratis Comic, gratis, gratis Pack. Ähm, do hunn ech natierlech och e puer Comics ofgestëbst. Deadpool, natierlech wéi weess den, den äh, Batman Metal, déi ugoen. Nee, dat éischt wat ech gelies hunn, dat war tatsächlech keen fräien oder kee gratis Comic gelies hunn, dat war den Old Man Logan. Ah jo, de Film. Ech wosst schonn am Viraus, dass d'Buch, ech hu mech och spoilere gelooss, ech hat och tatsächlech eng Review vum Buch gekuckt, dass d'Buch an de Film zwou verschidde Saache sinn. Dat heescht, dat si wéi wann s de Äppel a Bananne vergläichs. Mol net Äppel a Bieren, sondern Äppel, Bananen, dat ass Uebst, Punkt, fäerdeg. D'Buch huet eigentlech lose bis guer näischt mat dem mat dem ja, mat dem ja, Buch ze dinn. Film huet guer näischt mam Buch ze dinn. Awer d'Story vum Film fannen ech gutt, mee d'Buch fannen ech bei wäitem. Natierlech hunn ech dat och am Internet kaf an ech mengen dat ass eng Novel gewiescht wou alles zesumme war. Hunn se innerhalb vun enger Stonnen, ja wierklech allerhöchstens zwou Stonnen hunn se komplett duerchgelies a genial. Dat Ding huet zwar iwwer 30 Euro kascht, well wow, dat ass vill Geld, mee awer genial. Do soen ech iech éierlech, dat sinn a mengen Aen 30 Euro wou gutt investéiert sinn. Wierklech, wierklech. An do kann kee méi, jo mee awer trotzdem blablabla. Dach, déi sinn wierklech richteg. Jo, a lo kucke mer. Ähm, ähm, kucke mat wat mer ähm, schreiwen. Äh, Glowstone, wéi soll mer huelen? Ass de Big Size? meisten. Gutt. Ja, mee wéi gesot, ähm, Film ass ge äh, d'Buch ass genial. Nëmmen empfehlen, nëmmen ze empfehlen. Wierklech, wierklech mega. Wann der et iergend eng Kéier gesinn, Old Man Logan, ähm, äh, den Comic sehr gut. Den, die den Film an de Film gut fonnt huet, war och gut gewiescht. Ähm, dass der dat Novel Novel Gitt einfach an äre Comic Book Vertrauens Old Man Logan kuckt da äh, kréien. Do kann ech si hei deelen genial eraluussen. Da wierklech. An et ass selten, dass ech soen, oh cool, dass der wäert, dat muss der huelen. Zéiert der net vun allem. Äh, d'SNES Mini zum Beispill sou. Ech fand fir mech ass et wäert gewiescht, well ech bin e Fan. Awer d'SNES Mini sonst schonn sou. Beispill zu net derwäert. Mee dat ass ëmmer sou Point de vue, ass ass méi wäert. Ech muss jo. An ech versichen ähm, mat den 3, den 4 Säiten eben drop ze setzen. An hoffen, dass ech et gëtt. Dann. So, dat ass elo. Also. Okay. Mol wéivill? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 21, 24, 25. 25. Wéi gesot, dat heiten ass elo äh. Wow! Wow! Dat gëtt vill. Groussen. Eng net, dass déi ganz Rack. Oh, gesäis wéi grouss deen M do ass? Aus. Wéi gesot, mir probéieren et mol. Ech mengen net, dass et funktionéiert. Ech wëll Abstrich.